Қарағандыда кәсіпкерлерді жөнсіз тексеруден қорғау үшін мобильді қосымша іске қосылды. Бас прокуратураның бұл жобасы келешекте заңсыз әрекеттердің жолын кесеттейді мамандар. Оның жұмысы өте қарапайым. Қамқор деп аталатын мобильді қосымшаны қалта телефоныңызға жүктеп алсаңыз болғаны. Тексеруге келетін мекемелерді алдын ала хабарлап отырады. Бұған қоса, егер қандай да бір мекеме тарапынан қысым жасалса, бірден прокуратураға шағым түсіре аласыз. Қазірдің өзінде қосымшаны 2500 кәсіпкер жүктеп алған. Мобильді қосымшаны орнатқаннан кейін белгілі бір уақытта қалта телефоныңызға тексеріс келеді деген ескерту хабарлама түсіп отырады. Сондай ақ қосымша арқылы тексерістің қай күні, қай мекемеден келетінін, нені тексеретінін және комиссия құрамында қанша адам болатынын да алдын ала біліп отыруға болады. Бұл кәсіпкерлерге құзырлы органдар тарапынан жасалатын қысымды азайтып, әкімшілік кедергілерді жояды деп сенеміз.